Faman, bari duŋ moo moo ye a loŋ ko udturra, a canta, a tara ka a la wo caŋo kono, ghayra baghin, a maŋ tara tilimbaliyaa la, i ko a be tilimbaliyaa kono le, ka finti i be mansa neŋ na. Niŋ mansa ye ite muta wo to, moo maŋ ɲaŋ na feere ke la pour a ye i bula. Kiliŋ. Aduŋ niŋ a ye i faa, i ye i faŋ ne faa. Moo muŋ bulata mansa la fo mansa ye a muta, niŋ mansa ye a faa wo kaŋ, ate be faŋ faa la kontoo le kono. Imma i fintita le i ka mansa neŋ, waraŋ i fintita le i ko i ka taa mansa kelendi, waraŋ i fintita le i ko i ka mammaŋo wulindi bankoo kaŋ. Jee niŋ bankoo bee ka mammaŋ, sariyaŋo to i ɲanta ite le muta la, i ye i sabarindi, i ye i foɲo. Niŋ i maŋ i foɲo, i ye ite muta, i bee ye i deyi, i ye i faa. Waraŋ i ye muru tooɲaa kaŋ. Wa in ta'ifatani mina al-mu'minina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Fa in fa'at fa aslihu baynahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Moo muŋ ka wuli ka mansa neŋ, misilimoolu maŋ ɲaŋ jiibee la teŋ. I ɲanta a muta la a buloo to le, i ye a fatandi, niŋ a maŋ i foɲo, i faŋolu ye a muta, i ye a buutee ko tantaŋo fo a ye i foɲo. Kaatu ka a la mansa neŋo jiraamu wuluu, kunto yeloo buka kaŋo kaari de. Kunto yeloo buka kaŋo kaari de. Ɲiŋ al-harbu Siriya, the Syrian war, a kumaaseta kambandiŋ kiliŋ ne la. I ka a fo a ye Marwan, 14 sana a ye wo le soto, 14 years, a ye wo dammaa le soto. Suriya keloo be keeriŋ sanji 10 ɲinaŋ. Waraŋ muŋ se sutiyaa a la. Kambandiŋ kiliŋ sanji 14. Misilimoo lemu. A be i la sunna moolu le kono. Bari i ye a loŋ ntelu ka a fo ko sunna moolu, a daajikoo buka tara i la. Bari dookuwo be lonnaalu bulu, lonnaalu ka a ne de, niŋ lonnaalu ye de, duniyaa be tiɲaa la le. Niŋ annabiyomoolu maŋ naa nuŋ, moo bee be taa jahannama le. Niŋ annabiyomoolu maŋ naa nuŋ, duniyaa be tiɲaa la le. Ala ye a fo n ɲe, biriŋ annabiyomoolu bota jee, lonnaalu le mu i nooto seyoo ti. Woto niŋ lonnaalu ye de doroŋ tiɲaaroo be ke la le. Moolu be neŋ na, i be koŋ na, wo mu i la karabaane jiyo le ti. Bari niŋ i ko moo te n neŋ na, moo te n koŋ na, moo te baŋ na n to, haa, niŋ lonnaalu silanta kolenke, waranta i ye daabo kuwolu to, i ye dahoo bayindi kolenke, haa, n karamoo seetina tiɲaaroo be ke la le de, aduŋ niŋ tiɲaaroo keta lonnaalu te kana la. Silaŋ niŋ a be wo ɲaama, kambandi kiliŋ wo leŋ Siriya keloo wulindi. Ŋa a je le masiiboo muŋ keta Siriya. I ka taa, i ka bataa, i bataa fo i ka wuloolu niŋ ɲankumoolu domo. Kambandiŋ kiliŋ. A ka muŋ ne ke? A ka finti mbedoo le kono. A ka shi'arat qabiha, ugly slogans. A ka i safe mansa la fenso, a ka i safe fensolu bala dulaalu to, ka mansa neŋ, ka kumoolu fo, ka kumoolu fo. Problemoo ɲiŋ wulita ɲiŋ ne la. Niŋ a tara nuŋ ko i ye sunnoo ke. Bii de problemoo ko n se duwee, bari mistake o keta le. Niŋ a tara ko i ye sunnoo ke nuŋ. Kiilaa sasa ko unsur akhaka zaliman aw mazluman. I baadiŋo ye tooɲeeroo ke waraŋ i ye a tooɲee, a maakoyi. I ka a ye ko niŋ i ye a tooɲee, m be wuli la le ŋa tooɲeerilaalu kelendi. Bari niŋ ate ye tooɲeeroo ke, m be a ke, a ko i ye ko ali a buloo muta, i ye a fatandi tooɲeeroo. N ko ŋa ɲiŋ je le kodi. Ali ŋa taa Myanmar, Burma, those Rohingyas. I be problème kono, m bee ɲaa be a la le. Muŋ ne ye problème mu ɲiŋ cause? Muŋ ne ye problème muŋ cause? Misilime kambaanindiŋ saba lemu. I taata ɲapu kaafiri musoo kaŋ, i ye a tilimbaliyaa. Problème ɲiŋ bee bota wo le to. Silaŋ i be muŋ kono, ali ne ko wo mu problème le ti, fo ŋa duwee ŋa bala fee. Bari muŋ be keeriŋ wo leŋ ko, ali ŋa n na sunnoo taamandi, tilimbaloo, a dandaa, a dawaa yitandi a la. Haa. I be a dawaa la yitandi la, niŋ wo nte, a la kuwo masiiboo, a te kaari la de. Kunto yeloo buka kaŋo kaari de. Aduŋ ɲiŋ bee booroo mu muŋ ti wo leŋ ti ko, lonnaalu ye diyaamu i kana i dee, i ye safeeroolu ke i kana suutoo bee siinoo. Karannaalu aniŋ ntelu taalibendiŋolu fanaa, hani moolu be a fo la n daa le siyaata, hani kaari be n kaŋ na, kaari be baŋ na n to, ali ŋa diyaamu doroŋ. Niŋ Ala ye a ke wo diyaamoo, hani kuŋo le ka i dimi, hani ɲeloo ka sele, hani konoo le ka i dimi, ite ye diyaamu Ala ye doroŋ. Niŋ Ala ye a ke, Ala be ite ke la ɲaamiŋ, wo maŋ Ala jaaka de. Ɲiŋ ne mu kuwo ti muŋ se ke noo. Tuma doo nte se sii jaŋ, ŋa diyaamu fo i ye a miira ko n maŋ kendeyaa. Niŋ i taata Seeku Tarawale yaa, i be feŋ tara la jee muŋ tambita ɲiŋ na, a ka karandiroo ke baake le. I ye taa Seeku Omar Jiite yaa, i ye taa Seeku Aliyu Caamu yaa, baake moo niŋ a ye lasipikoo muta subaa fo i kamera be sonkolu la doo be jee. A sawunta jusoo le ka kandi. Feŋ ne be keeriŋ muŋ maŋ ɲaŋ na tara la keeriŋ. Fo i be a fo la ko ntelu crazyta le baa? Hani de, muŋ ka a fo i ye ko ke teŋ, kana ke teŋ, a si ke noo wo le sondomoo keseta i ti. Muŋ ka a fo i ye ko ke teŋ, kana ke teŋ, a si ke noo wo le sondomoo keseta i ti de. Silaŋ a la ɲiŋ diyaamoo be mu muŋ ne ti, a ɲaa be tiɲaaroo le la, a maŋ kuu noo jee. Silaŋ fo a si diyaamu. Woto moolu ye yamfa ntelu fanaŋ ye ŋa diyaamu. Hani i maŋ joo kodi la, hani i maŋ a fo n ye niŋ baara, hani i be n neŋ na. Bari Seeku Maren Dukara ye n bula ŋa diyaamu doroŋ. N fanaŋ na diyaamoo buka maadii wutu moo bala. A si ke noo a ye ke n bee kayiroo ti. Ntelu si baraajoo soto, niŋ moolu fanaŋ bee si tanka niŋ Ala ye a ke. Ɲiŋ ne mu kuwo ti muŋ si ke noo. Niŋ muŋ taata karaŋ, kana a je ko ɲiŋ kawandoolu mu civilisé baliyoolu le ti. Niŋ muŋ taata karaŋ, kana a je ko ɲiŋ kawandoo mu daasiyaa le ti. N ko kaari waati la problème le siyaata. Muŋ ne karanta fo ka pare ite sii la i tenkuŋ yela bato, fo i be kumoolu fo la, i niŋ moolu be ɲoo saba la, ali be bula la ɲoo la, ali be feŋke la ɲoo la, ali be kiribi karabi la. Ite ye a je ko wo la wo mu kunimbaliyaa le ti. Wallahi ite le maŋ kuni. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. Kuraysi kaafiroolu, i la donkililaalaalu, i bulata a la, i bulata a la, i bulata a la. Ɲiŋ, a ka a fo ɲaadii Hassan bun Sabit. Hassan bun Sabit naata ke misilimoo ti, a tuubita, a tara a ye donkiloo noo jee la ka tuubi. Biriŋ a tuubita, a kamfaata, a fanaŋ ye donkiloo laa, a bulata i la, a bulata i la, a bulata i la. Kabiriŋ wo keta Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam fo a ko a ye le feŋo baŋ. A maŋ wo fo a ye de, a ko a ye uhjuhum wa ruhul qudus ma'ak. A ko a ye a fayi kaŋ, a juruma i kaŋ, bomoo feta i kaŋ. Haa, insha Allah, Ala la laɲinoo kaŋ, Jibril be i fee, a be i faasaa la doroŋ. Kumakaŋo kendeyaata daŋ wo daŋ, a beteyaata daŋ wo daŋ, a juruma i kaŋ. Woto silaŋ puru moolu ye seŋ ɲoo la Ala kaŋ, wo mu sunnatullahi le ti. N be yamfa la ɲoo ye le wo ka ke. انتبهنا للمسألة. Bayiri Alqur'aanoo ko, ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. Bari, kumoo labaŋ, ولينصرن الله من ينصره de. Haa, ka a miira ko ɲiŋ be ɲiŋ daasiyaa muŋ na taa tu jee, moolu be ɲiŋ danna le. Ɲiŋ wo ka ate be tu la sataa daanoo le. A si ke noo i ka n fanaŋ je n be pileenoo kono, n be taa n be naa, i te kuu noo la jee. Ka taama fo i la samatoo ka kuntu. I ka n je n be bula la pileenoo kono, n be taa n be naa, i be muŋ ne noo la jee? Muŋ na niŋ i ye Nduur fanaŋ je pileenoo kono, i be muŋ ne noo la jee? Sama a be muŋ ne noo la jee? Aduŋ n si sii jee, ŋa n siti, ŋa n kontiŋ. N ko Ala le ye a dii n na, ate maŋ a dii n na. Haa, i si subu palaatoo dii n na jee, ŋa a domo kendeke, ŋa dirinkolu miŋ. Ate be taama la Serekunda fo a la samatoo ka kuntu. Wo tuma nte be foɲoo kono. Niŋ Ala ye wo ke n ye, fo jumaa le be kuu noo la jee? Fo Ala korita le ka wo ke nte ye baŋ? A maŋ kori ka a ke ntolu kiliŋ ye, Alamaa ye a ke m bee kaŋ. Baadiŋolu, ɲiŋ ne be jee. Moolu ko moolu te diyaamu la. Wo si ke kayira ti. N be diyaamu la de. فمن اضطر, bari moo wo moo canta, غير, a tara ko a la wo cawo kono a maŋ ke باغ tilimbali ti, ولا عاد waraŋ lanna tambi moo ti. Muŋ fintita ka taa Ala sookoo la, هذا باغ. Woto rebelolu niŋ i baramata keloo kono, misilime bankoolu maŋ ɲaŋ na i jaara la. Niŋ rebeloo baramata i ka a tu jee le a ye faa, i buka a jaara. Aduŋ niŋ konkoo ye a bayi a dunta, i ka a bayi le a ye finti. والدليل على هذا قول النبي صلى الله عليه وسلم: لعن الله من آوى. N ko i ye a je le, kuruŋo, moo wo moo ye a jiiyaa doroŋ Ala ye i dankari. Ɲiŋ ne be jee, baadiŋolu. Woto misilime diŋolu, karte fayi be keeriŋ, karte fayi te keeriŋ. Niŋ i be a fayi la, taa i ye taa fayi, i ye naa sii i la suwo kono. Niŋ i te a fayi la, sii i la suwo kono, i ye i deyi, i ye i la saloo niŋ i la dookuwo muta. Ɲiŋ ne be i kaŋ, i ye duwaa bankoo ye kayiroo la. Niŋ i ye moolu je i wulita i ko i be mansa maa la, taa sii i la suwo kono, i ye daa bo jee. Diyaamu i ye, niŋ i maŋ soŋ, i ye taa sii i la suwo kono, i ye daa bo jee. Gambia mu misilime bankoo le ti. Kodi? Niŋ moo bee ye misilimeyaa danku, fitinoo ne be ke la Gambia niŋ Ala ye a ke. Bari silaŋ ite moolu je banta i ka muŋ ke, wolu maŋ ke misilimelu ti. Bankoolu be faariŋ duniyaa kono, i maŋ ke misilime banku ti. Muŋ keta wo to, fo problemoo le keta, ite fanaŋ ko i be wo le test la jaŋ. Ate ne watu la niŋ i maŋ ke ko i si problemoo soto. Niŋ i funtita strike la mansa kamma, i faata, i ye i faŋ ne faa. Niŋ i ye demonstration ke, i faata, i ye i faŋ ne faa. Aduŋ niŋ i ye uprising fanaŋ ke, i faata, i ye i faŋ ne faa. انتبهنا للمسألة. Niŋ i ye coup d'État fanaŋ ke, i ye i faa, i ye i faŋ ne faa de. Ali ŋa a bee fo de. Niŋ i ye coup d'État ke, i ye i faa, i ye i faŋ ne faa. Kaatu muŋ ne, i be baghiyol la. Niŋ i ye coup d'État ke, i ye i faa, i ye i faŋ ne faa, kaatu ko i be baghiyol la. Ɲiŋ te ntelu la kuma ti. Aduŋ fondinkelu ka siyaa soojari kundaa to, hamoolu ka tara i la. I ye kuu doo miira dedaaroo ti, tiɲaaroo lem. Tiɲaaroo duŋ ye i ɲaaboo ɲaa wo ɲaa, batu ŋa a fo. N be taa labaŋ na Ala le yaa. Tiɲaaroo ye i ɲaaboo ɲaa wo ɲaa, i niŋ laakira le ɲanta fisiyaa le yaa ti. Tooɲaa ye a je ko koleyaa be bankoo kaŋ. Problemoo be siyaariŋ. Bari i ye ite bula muŋ na, wo lem bankoo tonkoŋolu muta i ye bambaŋ. N bee ŋa deŋ ŋa duwaa Mansa ye kayiroo la. Niŋ i taata kuudetaa ke i gaɲeta, Ala le ye i gaɲendi, i si Ala tentu de. Bari niŋ i faata jee doroŋ i be fanfaa la kontoo le kono. Kaatu Ala ko n kana finti Mansa kaŋ. Ŋa a jiibe niŋ a be kuwolu samba la ɲaadii le. Woto silaŋ niŋ i ye a je n ka ɲiŋ fo kaseetoo ka jamfa le, aduŋ misilimoolu ɲanta i la diinoo loŋ na le. Diinoo neŋo n ka diyaamu wo le la teŋ. Kuudetaa laa jelu le ye kuudetaa ke i feelita. A maŋ naa ke kiliŋ ye kayira ti. Silaŋ wo kayirantaŋyaa kono niŋ laakira problemoo fanaŋ be i batu kaŋ duŋ. Muŋ ne jarita wo la duniyaa kono? Woto ali ŋa karaŋ, ŋa karaŋ kendeke, ŋa naafuloo ɲini, ŋa a ɲini kendeke, ŋa futuwolu ke, ŋa siyaa, kuu doo maŋ faliŋ bii, saama a be faliŋ na le niŋ Ala ye a ke. Bari misilimeyaa lafita kayiroo le la, misilimeyaa lafita tenkuŋo le la, misilimeyaa lafita dedaa le la. Alamaa Ala ka n deemaa ka n sutura.